Maailm muutub iga päevaga. Nii ka Tallinn. Täpselt aasta tagasi alustasime meie uute mõtete, uute inimestega. Et seista parema linnaruumi eest. Et meie areng ei tuleks tuleviku arvelt. Et elu pulbitseks, paremaks läheks ja kõik sellest osa saaksid. Nii vanalinnas kui Nõmmel, nii päeval kui öösel, seda hoolimata kriisidest, millele me suudame vastata. Aga see on alles algus, sest Tallinn ei saa kunagi valmis, aga alati saab seda paremaks teha.